Allinchamusqas kachankupichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kasqankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Armin Vilca nisqata imarayku uj suscriptor Facebookman mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun. Chantapis niyman kay takiy runa uj yachayta apachimuwan kay suscriptor Facebook chayta ñawripusaykichis nin. Pay 25 watataña ruwasan kay takiywan niyman, llank'arin kay takiywan. Payqa kasan Boliviamanta. Chanta kunan uyarikusun uj harawi, kay harawidor kasan Javier del Granado. Paytaj qhelqarin kay harawi El Inca nisqa. Chayta uyarisun kay takiypi, chayman jinataj ichapis qankuna riqsinkichis kay takiy runata, tukuy yachasqaykichista qhelqarimuychis chaskita jina noqa ñawirisaj, tukuy ñawirinqanku chayman jina chay yachayta jap'ikusaj kay umaypi. Kunan parlarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Armin Vilca a petición de un suscriptor de Facebook. Al mismo tiempo nos manda información de este artista Armin Vilca. Dice que él es de Bolivia. Hace 25 años ya que hace música folclórica boliviana. Al mismo tiempo, esta canción que vamos a escuchar es un poema del escritor boliviano Javier del Granado. Si ustedes conocen y saben más de este artista o del escritor Javier del Granado, comenten en la caja de comentarios. Es muy importante interactuar así para saber un poquito más de este artista, porque he buscado información en Google, me sale, sí, su música que se vende en Amazon, está en otras plataformas también, pero no hay una biografía exacta a la cual yo pueda decir es esta y subirla, por ahí me equivoco, entonces por eso no lo subo. La canción que vamos a escuchar es El Inca, en quechua sería Inca Nisqa, eso es lo que vamos a escuchar porque es un vídeo con audio, es del álbum Cosas al Viento. Como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto de la canción, voy a comentar. Así también todo lo que ustedes sientan o entiendan con respecto a la canción o saben más sobre el artista, comenten en la caja de comentarios, así vamos a interactuar. Qankunapis llaqtamasis uyarispa kay takiyta chayman hina umachakuychis sumaq qhelqarimuychis tukuy sientekusqaykichis sunquykichis ukhupi. Hinallatataj ichapis riqsinkichis kay takiy runa Armin Vilca nisqata chayman hina qhelqarimuychis chayman hina yanapasun kay takiy runata kunan uyarina kay takiy. Es como una sinfónica, no sé si estoy equivocada, pero siento así. Predomina la guitarra, el charango y la zampoña. Al mismo tiempo, la portada claramente, nos va a hablar de la cultura incaica, como es el Inca, de un personaje importante, de la cultura inca, como se puede decir. Es un cacique, ¿no? Es una persona, es como decir, su máximo representante de ese imperio, el Inca es como el rey en muchas monarquías que actualmente existen. Ahí vemos a una persona con los rasgos como yo. Indígena, que a mí ya me emociona simplemente ver eso porque me identifico con todo el ritmo, porque me transporta, ya saben, a mi país, a mi llajta. No sé si a ustedes les pasa lo mismo. Noqa nini llajtamasis kay takiy runa imaynatachus qallarimun sinfónica kanman nini, imarayku chaypi ashkha runas takinku, ichapis pantashani nini. Chayman hina ch'aqwaku guitarra, zampoña chayqa waqarin sumaqta. Hinallatataj nini imaynatachus kay llimp'iypi qhawarishanchis imaynachus Inka karqa, tata Inka karqa unay imperio Tawantinsuyu nisqa. Chaypitaj tukuy runas munakuq kanku pichus kay imperio Inkapi kawsakurqanku. Chayta hina takirimunqanku kay takiypi uyarisun, chayman hina noqa nini yuyarichiwan llaqtayman ñapis sunquy p'uturimun imarayku imaynachus uyay hina kay chayraykus qhawarikuni ñapis yuyarikuni llaqtaymanta kunan uyarinallapuni. El llanto rojo y el airón sagrado orlan su frente con labor la regia y el suntur paucar con su globo de oro encierra el orbe en su potente diestra. Flota en sus hombros purpurino manto, el huampar nieva su figura esbelta y altas ojotas de cedeño caito ciñen sus corvas con doradas trenzas. Una canción. Está hablando del personaje, de su vestimenta, de su hábitat, de todo eso, del cóndor, como ¡guau! Una canción preciosa. Yo no quiero profundizar tanto porque ya saben que me emociono, porque este tipo de canciones a mí me emocionan muchísimo. Yo no sé por qué. Quizás conecto mucho con lo que es el folclore de nuestros ancestros, se puede decir, recordar esa cultura tan grande, pues a mí me emociona mucho. Ya saben cómo me pongo. Y hasta mi voz cambia y no quiero más profundizar porque si no mis lagrimitas van a empezar a rodar y quiero calmarme. Noqa nini llajtamash kay takiyniapis takirimun cosatapacha imaynatachus yuyarikun ñawpaq imaynatachus karqa Inka, imaynatachus p'achakuq, imaynatachus wasin, imaynatachus wayk'uq lomas, tukuy imata nin, kunturpis imaynatachus phawariq. Ñapis waqarishaniña imarayku kay takiy noqaman sunquyman chamuwan. Sunquyman chamuwaqtin ñapis chay rato waqarimunani, imarayku yuyarikuni ñawpa runasta imaynachus karqa chayta. Mana yachanichu imaraykuchus hina waqani kay takiykunas uyarispa, mana yachanichu. Waqarikullani kunan uyarina. Recias argollas de su oreja penden y el áureo huayca de irisadas gemas, los 12 signos del zodiaco engarzan sobre su pecho el luminar. De estrellas. ¡Qué voz! Van a disculpar. Yo me emociono, no sé por qué. Por algo ha de ser que las canciones que me llegan al corazón automáticamente me salen las lágrimas. Porque siento nostalgia quizás de algo que no he conocido. He conocido mediante historias. Nunca he conocido un inca físicamente. He conocido, como en este caso, en una portada, una persona con unos rasgos igual que yo. Y por eso siento esa nostalgia. No lo sé. Pero espero que ustedes me comprendan. Quizás ustedes no sienten así lo mismo que yo, pero a mí me llega. Eso me hace feliz al mismo tiempo. Noqa nini llaqtamasis kay qhuña qhitiyta waqarisani. Noqa nini ichapis qankuna uyarispa kay takiyta manima sientinkichischu. Noqaqa chay ratu waqarikuni imarayku. Mana noqa chay runamasinchis inkasta mana noqa riqsirqanichu. Sutiyari inka. Manataq qunqay atinichu imarayku kay qhawarini, imaynatachus yachaykunas wakin runas yachachimuwanchis chayman hina qhawarispa yuyarikuni. Ichapis nini imarayku hina chinkarqanchis. Kunan noqa qhawarispa yuyarikuni umayman hamuwan. Ichapis munani chay kawsay kutimunanta, mana yachanichu. Chayraykus waqakuni, kunan uyarinallapuni. Por eso el tiempo que transforma imperios detiene el sol en su reloj de arena. Cuando la voz del arábico inicia del Inti Raymi la solemne fiesta. Y en Coricancha antes Augusto Solio vierte el augur en oblación de ofrenda. Sangre de alpaca y de guanaco tierno, germen fecundo de la madre tierra. Mientras las justas en divina danza de alas de luz y florecer de quenas, siembran de amor en sus dominios sacros el aire oro en polvo de leyenda. Al compositor felicitarle porque es una letra preciosa, uf, preciosa. La voz, los instrumentos, cómo tocan, cómo describen todo lo que hacían los incas. A mí me hace imaginar muchas cosas en mi cabeza, no sé si ustedes, yo me monto películas con la canción en mi cabeza y por eso siento quizás tanto, no sé ustedes, pero no puedo decir más cosas de lo que ya dice en la canción porque está bien, bien compuesta. Así es que ustedes opinen qué piensan de la canción, qué sienten, porque ustedes están viendo lo que yo siento, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay, noqa nini kay pichus kay arawita ruwan, ancha sumaq runa, imarayku sumaq qillqarin kay arawita. Chayman hina kay taki runa armin k'achituta takirimun, sunquyman chayachimuwan. Imata niyman, uyariychis taki kusa pacha, imaynatachus hatun raymis ruwarikuq kanku kay ñustas ninku, ñustasqa reinas, princesas nisunman, chaykunas tusuriq kanku sumaqta, ancha sumaq. Uyariychis chayman hina qillqamuychis, kunan uyarinallapuni. Mientras las justas en divina danza de alas de luz y florecer de quenas, siembran de amor en sus dominios sacros el aire de oro. En polvo de leyenda, en polvo de leyenda. ¡Guau! ¡Guau! Me ha gustado el Inca, como mi apellido, ¿no? ¿Será que por eso lloro? No lo sé. Espero que ustedes me disculpen. Ya saben por qué lloro. Yo creo que las personas... Mira, mis lágrimas se mezclan con mis fluidos nasales. Espero que me entiendan aquellas personas que por primera vez coinciden con esta canción o con este vídeo, pues sepan que me gusta mucho la música folclórica y de todos los países. En general, todo tipo de música escucho, pero no sé por qué la música que trata de la Pachamama, de la gente, de todo lo que es, me llega y me duele y me hace pensar muchas cosas. No lo sé. Hasta a veces no sé ni lo que digo, quizás ustedes no me entiendan. Quizás yo digo una cosa y en mi mente termino la idea, no lo sé. Simplemente les comento esto para que ustedes sepan por qué las lágrimas. Como siempre voy a dejarle el link del canal de Armin Vilca para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a este artista de hoy para adelante. Noqani nillaqtamayqa kay kuna uyarisankichik imaynatachus takikun sumaq takiyta kay Armin takimun. Chayman hina nini ichapis qankuna tapukunkichik imaraykuchus kay warmi hina waqan. Noqa waqani imarayku yuyarichiwan imaynachus ñawpa tatanchis nisunman ñawpa hatun tatanchis karqa unay. Chayman hina yuyarini imaynatachus paykuna karqanku, imaynatachus kawsakurqanku, imaynatachus wañurqanku. Chayman hina noqanchis kunan rikhurimunchik kawsayman kunan hinallatapuni kawsakusanchik maqanakuspa. Chayman hina yuyarikuni, chayman hinataq llaqtaymanta yuyarikuni, tukuy imaman yuyarikuni chayraykus waqani. Ichapis qankuna ma hinata waqankichischu, ichapis uyarillankichis. Chayta niymunaykichis, chantapis saqesaq kay link, kay canalninman Arminpata qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, qillqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichismi, chayman hina yanapasun kunanmanta hasta ñawpaqman. Kaykamalla allin pachi llaqtamasis waq video kam.